Et hier, c'est la Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation qui a donné le coup d'envoi des célébrations de la fête Diwali au centre culturel Indira Gandhi à Phoenix. L'invité d'honneur, le Premier ministre Pravind Jugnauth, a déclaré qu'il va toujours travailler pour consolider l'unité nationale. Le président de la MSDTF et le haut commissaire indien à Maurice ont tous deux souligné, salué le Premier ministre et son gouvernement pour la gestion de la Covid-19. Un reportage de Claudette Geoffroy Gadevadou. Diwali, la fête de la lumière et du partage, sera célébrée le 14 novembre. Mais déjà, les célébrations ont commencé dans le pays. Hier soir, la Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation avait convié ses membres à un programme culturel à Phoenix en présence des invités d'honneur, le Premier ministre Pravind Jugnauth et son épouse Kobita Jugnauth et d'autres personnalités. La cérémonie a débuté avec le traditionnel allumage des lampes. सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। Le président de la MSDTF a félicité le Premier ministre pour sa gestion de la Covid-19. Bhojraj Gourbin estime qu'on est chanceux à Maurice de pouvoir célébrer toutes les fêtes dans un pays Covid safe. Zot tou kone ki kalite fraka Covid-19 pe fer dan antie lemond. Partou lockdown. Get zordi nou la, nou prezan pou nou fet Diwali. Boukou pei pe pran Moris kom enn lexanp. Tou sa kredibilite la vinn pou nou Premie Minis ki li vreman, vreman merite pou sa. Au nom de Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation, nou deboute, nou aplaudir nou Premie Minis pou sa travay ki vreman li finn fer e li merite pou sa. Le haut commissaire indien à Maurice, Tanmay Lal, abonde dans le même sens, tout en rappelant le symbolisme de la fête Diwali. May I begin by complimenting the government of Mauritius and the Je voudrais tout d'abord féliciter le gouvernement et le peuple mauricien pour leurs efforts et leur succès unique de faire que Maurice soit Covid safe. Cela nous permet de célébrer cette fête à grande échelle et en toute sécurité. Le Premier ministre soutient que Diwali vient consolider chaque année l'unité nationale dans le pays. Pravind Jugnauth déclare qu'il va continuer à travailler pour plus de justice sociale. Ou bizin dir, mo vinn dan enn fonksion de Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation apre trwa long lane. Donk, zot kapav imazine ki kantite sa fer mwa enn gran plezir, donk, pou et la avek zot. E mo ti pou dir ou, pa tro kas latet avek bann kritik. Ena kritik ki nou bizin tenir an kont, biensir, nou bizin al ekout, me apre ena lezot. Me sa, nou, nou bizin konsantre dan nou travay. Parski nou ena bann lobzektif, bann lobzektif ki onorab, bann lobzektif ki sirtou pou fer nou pei avanse, bann lobzektif kot nou le amenn progre, nou le amenn devlopman. E dan sa kontex la, mo swete ki nou pou travay ansam, parski nou le get dan mem direksion. Diwali, fet de lalimier. E so sinbolism, li bien, bien for. E les mo dir ki, pou mwa, lalimier, li pena relizion. Li iniversel. Li ekler tou dimoun. Parey kouma toulezour nou trouv soley, li ekler, li briye e li ekler nou pei pou tou dimoun. Donk, nou devwar, se ki nou veye a se ki personn pa met nou linite an danze. Pravind Jugnauth soutient aussi qu'il ne faut pas laisser les forces occultes menacer la paix et l'harmonie à Maurice. Kan nou alim lalanp Diwali, nou bizin realize ki boner, li pa mezire par ki kantite diya, ki kantite chirag ou ki kantite lanpoul nou alime. Boner, li depann lor ki manier nou okip nou prop lasante avan tou? Ki manier nou konport nou? Ki manier nou viv? Ki manier nou evolie dan nou sosiete? E ki manier nou ena lamour pou nou prosin? E lor ki manier nou avanse dan nou lavi? Bon desizion, li amenn nou ver boner. E la, mo pou fer enn lapel pou ki nou kapav fer ladiferans ant laverite ek bann fos propagann, ek bann mansonz. Nou bizin touzour les nou gide par filozofi Satyamev Jayate. Nou sertennman pa bizin les bann fors okilt destabiliz nou pei. Mo swe azordi, se ki lalimier de Divali mintenir linite e lape, pou ki a lavenir ena ankor plis progre e prosperite dan nou pei. आप सबको दिवाली अभिनंदन। बहुत शुक्रिया। Pravind Jugnauth a procédé au lancement du site web de la MSDTF. L'organisation compte aussi, d'ici la fin de l'année, lancer un fonds de solidarité. Cette célébration était agrémentée d'un programme culturel haut en couleurs.